Salut à tous, bienvenue pour une nouvelle édition de L'équipe mondiale en partenariat avec Canal+. Une émission spéciale aujourd'hui puisque nous sommes dans le cadre paisible et reposant de l'hôtel Ocean Creek pour vous parler de l'actu du mondial. Nous avons les enfants de la Football Féminin Academy Nord avec nous aujourd'hui. On les entend bien. Et ils ont plein d'activités qui sont prévues aujourd'hui à l'hôtel et on aura une intervention des enfants en deuxième partie d'émission. Et avec nous aujourd'hui sur ce plateau, place au football freestyle avec trois freestylers mauriciens, Teddy, Baba et Sheikh Ramadan. On va parler aussi de l'actu du mondial avec les quarts de finale qui ont débuté vendredi et qui ont vu la qualification de l'équipe de France face au Maroc. Et en fin d'émission, comme toujours, notre jeu concours avec l'annonce des gagnants et une nouvelle question pour jouer avec nous cette semaine. Les cadeaux sont offerts par Sport 2000 et la Foire Fouille. Et on aura aussi d'autres surprises avec des fans de foot qui travaillent à Ocean Creek qui vont nous parler aussi. Alors, j'ai le grand plaisir de recevoir trois freestylers au Rum Shed de l'hôtel Ocean Creek. Twahir Nakchedi, Ibrahim Nakchedi et Sheikh Ramadan Mangli ki pou rejoindre nou. Bonjour messieurs. Bonjour, Azmara. Alor, nou koumans enn ti prezantasion pou sakenn. Donk, twa, Twahir, kan to'nn koumanse, to nom de scène, c'était Teddy. Ouais. E rakont nou inpe kouma to'nn vinn dan freestyle. Ben, an fet, to'nn koumanse avek Brésil, Ronaldinho, Joga Bonito, e lerla nou koumanse, e selman enn zafer ki, kouma dir, sak fwa nou dir, enn move kiksoz arive pou enn bon kiksoz. Ouais. Be, letan mo ti pe zwe football, mo'nn gagn enn blesir ase grav. Dakor. Enn ACL. Lerla mem ki mo'nn balans plis lor kote freestyle. Freestyle. E la, nou pe koz lane 2009 par la, se sa? Ouais. Ouais. E lerla, apartir de sa, kouma dir, parski nou ti kontan football, ouais, me nou pa pe kapav zwe li, parski mo blese la. Sa lepok la, mo ti kone ki ete sa, ki sa bann zafer la. Ouais, ouais. Be, lerla nou... Sa ve dir, karyer fini la, bizin, kouma dir. Ouais, be pou la, ouais, karyer fini pou linstan, ouais. Ouais, ouais, ouais. Parski nou pa kone ki ete sa, pa ti kone ki, fer scan, pa trouv nanye, bann soz koumsa, non. Dakor, oui. Be, e ti ankor tipti. Ouais. 15 an par la. E lerla, kouma sa freestyle la inn vini? Kikenn inn donn zot enn ide, ouswa zot... Non, be, letan nou koumans get lor, nou trouv Ronaldinho, nou koumans gete, nou trouv lor internet. Sa, se Ronaldinho, linspirasion la. Ouais. Ouais. Brésil, Ronaldinho. Ouais. E lerla, apartir de sa, nou koumans rode, lerla ki nou al trouv enn bann premie freestyle ki koumanse ankor, ti ena Soufiane Touzani. Dakor. Enn soz, enn Olande, ki, lerla, li, nou get so video, nou koumanse, la, tigit, tigit, nou fer bann trik, bann soz, kouma nou koumanse, ouais, tou sa bann teknik la. E nou ena osi Ibrahim Nakchedi, donk to frer, Baba, ki, so nom de scène, c'était Baba. Ouais. E donk, zot inn koumans an mem tan, kouma sa inn pase inpe? Anfet, wi, sa ve dir nou ti pe zwe football ansam. Ok. E lerla, kouma nou kone, nou ena bann trik and flik dan football. Ouais. Tou inn koumanse par sa mem. Kouma Ronaldo, CR7. Ouais. Ouais, non, pa CR7. Ah, le, koumanse par Fenomenal. Le premie Ronaldo brézilien, alor. Premie Ronaldo brézilien. Ouais. So World Cup 2004. La, ler ki tou koumanse la, tou bann, sa bann zenn la koumans aster la. Lerla, nou gagn Ronaldinho ki fer so World Cup sa lane la, li met sa gol kont Angleter la, tousala. Ah, dakor. Ouais. E lerla, zot, antan ki bann zenn Morisien, ki zot inn rod fer? Zot ti ena la 15 an apepre? Ouais, se sa, lerla. La, zot inn anvi reprodwir sa bann aksion la? Ouais, sa bann aksion la, ou fer, li koumans o terin, kouma premie, bann trik, lerla, li vinn lor zonglaz. Dakor. Lerla, sa trik ki nou fer lor ground floor la, nou fer trik la dan ler, ou fer. Dakor. Kouma dir, zonglaz, li pa tous later. Ouais. Ou fer lerla ki sa koumanse la, li koumanse Ronaldinho. Mo kone zot inn inpe poze avek tou sa la, lontan zot pa pe zwe. Selman alafin lemision, nou ti pou kontan trouv enn ti demonstrasion, si kapav. Wi, anfet, kouma nou dir, kan pe dan bisket, pa bizin, pa bliye zame sa. Pa bliye zame. Ouais. Anfet, li vinn koumsa. Ouais. So training bien hard, me selman di moman ou gagn li, li pa enn ti warm up, ou gagn bann trik la, kouma dir, ouais. Dakor. E zisteman, zot, kan zot get football, mo panse zot get li ek enn ley diferan de nou. Ki zot fer, zot rod bann teknisien ki ena dan sak lekip, ouswa ena bann zwer ki zot kone? sa bann zwer ki pou fer bann trik, tousala. Parski mo rapel lepok ki Neymar vinn dan Paris Saint-Germain, li ti pe fer Rabona, li pran boul la deryer so latet, li avoy li, li fer sa an plin match. Wi. E zot, ki zot panse kan zot trouv bann aksion koumsa? Zot kontan, zot... Non, nou kanmem, nou apresie sa aksion la. Parski nou kone ki travay ena deryer la pou li fer li dan enn match. Parski li pa done a tou lemonn, kouma pou resi fer sa dan enn match, kouma pou exekit sa aksion la. Be, pou fer li dan enn match sa staz la, be, li bizin trenn boukou, kouma. Ofet, avan, trik ti, kouma dir, kan sa ti pe fek vinn sa sirfas, kouma ti pe wow nou tou, kouma dir. Me apre, nou koumans perdi sa ki fer akoz tou zafer vinn statistik aster dan football. La nou koumans perdi sa bann individialite la. Akoz lerla tou bann kritik koumans monte lor sa bann zwer ki perform la. Lerla, ofet, zot, si lerla zot pa gagn perform zot potansiel ki zot kapav, li plis kote prodwir pou met gol. Wi, wi, wi. Prodwir statistik. Ofet, bann footballer la, seki to pe dir, seki mo pe konpran, seki bann zwer la vinn bann masinn aster. Wi, se sa. Bizin met gol, met gol, met gol, sa pas 50 fwa lor YouTube. Me li pa, kouma dir, sa bann trik zot aprann lor street, lor futsal la, zot nepli kapav replik li kouma zot anvi lor... E zisteman, si nou ti anvi kone kisannla meyer teknisien aktielman la, kisannla ki, kouma dir, kan zot gete, zot dir, we, sa enn vre, kouma dir, nou pe trouv sa freestyle la avek li. Freestyle la, aster li vinn inpe rar, mo kapav donn zot enn ti lide, mo trouv pavion la, la. Mo krwar linn tonbe. Mo kapav donn zot enn ti lide, ena enn zwer dan lekip de Frans ki apel Olise. E enn zwer tre teknik. E petet, mo pa kone si zot dakor, ena bann dimoun ki pe dir bizin donn li meyer zwer Koup di Mond. Pourtan, li pa'nn met okenn gol. Pou linstan, se Mbappé, Dembélé, Haaland, Kane, se sa bann la, Messi. Se sa bann la ki met pli boukou gol, me li, li ena enn ti teknik an partikilie. Mo pa kone, zot ki zwer ki zot pe trouve dan sa Koup di Mond 2026 la? Bon, mo kone toulede bann fan Brezil. Nou atak zot lor Brezil mem. Non, kouma Ibrahim pe dir, sa kote so zenn, li nepli parey. Li nepli parey ditou. Kouma gagn Vinicius Junior mem, li bien, li ena potansiel boukou, li. Wi, wi, wi. Me selman li pa kapav fer sa lor terin. Se sa. Ofet, li pou gagn boukou kritik kot li, li pa pou, li pa prodiktif. Sinon, kan Carlo Ancelotti pou pran enn baton avek li, li pa prodiktif. De nos jours, li pa prodiktif lor terin. Wi, parski kouma mwa, mo ti pe dir, avan lemision, se mo'nn coach dan enn akademi, be, mo trouve kouma nou coach zwer la, li nepli, me selman, seki nou fer, nou prodwir sa kote teknik la, parski li donn li enn kontrol balon. Wi, se sa. Lor la, li benefisie. Be lor la, li soz, me selman kan li rant dan match, se, ou bizin pas par la, kouma dir, chest la. Pas la, pas la, pas la. Me eski sa lepok freestyle ki zot kone la, mo krwar zot ti a sink ou sis, non? Antie Moris, de plizier landrwa. Eski sa lepok la inn fini, bann zenn nepli fer sa? Sa fason ki nou koumanse la, li pa parey, li pa parey, nepli parey. Ofet, World Bar ti kouma, li ti koumanse 2009, 2010. Dakor. Lerla nou ti pe ena bann world meeting. Ok. Zot ti pe fer sa Oland, zot ti pe fer sa lezot plas. Ofet, tou antie lemond la, zot ti, social media si ti fek koumanse. Lerla nou gagn YouTube, Facebook, nou tou ti konekte lor enn sel kominite. Savedir, nou tou nou met nou bann video, nou tou nou kominike. Vedir ou, World Wide la, pa zis Morisien. Sa ti enn kominote internasional. Ti enn kominote freestyle, antie lemond, nou tou kominik. Wi, nou kominik antie. Lerla isi, be, Moris, lerla nou ti koumanse. Lerla nou ti gagn kamarad enn kote Mahebourg osi. Lerla nou al delavan, la nou rod ankor. Dakor. E aktielman, nou ena enn zenes ki ankor pe fer bann freestyle, inn fer bann rekord dan World Guinness Book. Wi. Se Taroun. Taroun, wi. Wi. Be li osi, li ti koumanse ar nou, nou koumans konn li dan meeting Curepipe. Dakor. E sa, nou ti fer bann plizier meeting. Wi, nou ti fer bann meeting, kouma ou kone, Mahebourg, Curepipe, Grand Baie. Wi, wi. Lerla, sak fwa nou met bann planning, nou met bann post, nou fer meeting freestyle, be vinn rezwenn nou. Dakor. Lerla bannla, zot vini, zot kapav pa dan freestyle bien, me zot get nou, zot zwe, zwe, lerla zot rod aprann. Lerla koumsa nou ti grandi, nou ti gagn bon lekip, 15, 20 personn, nou ti pe fer bann meeting dan Moris. Wi, wi, dakor. Antouka, nou ti pe koze taler la lor Neymar, li, sa lepok ki ti fer zisteman sa trik la, Rabona. E ena bann zwer ki ti pe ankoler, ti pe dir zot pe imilie footballer, zot bizin pa fer sa dan match. E ki zot lopinion lor la, zot? Non, eski zot met boul la lor latet. Avan ti ena, zot met boul la lor latet. Apre zot galoupe. Parski kouma ou tir sa boul la lor latet, ou bizin fer enn fot. Ou bizin fer enn fot. Ou bizin fer enn fot, tousala ti ena. Me la, ek bann nouvo lalwa FIFA la, karton rouz, direk sa. Non, me lopinion, se, ofet, sa bann trik la, se pou, get kouma, li enn fun, li. Li enn fun, li pa, get kouma ou pe fer enn soz, ou pe met pas so boul la anba so lakwis, bann dir koumsa, enn soz, enn pana. Enn pana, be, sa osi enn fun, be pou enn zwer, kan li fer sa, sirtou kan ou trouv enn bann tipti pe fer sa, pe monte, be enn gran zafer pou li, sa, li kapav arete, li kriye, tou, li kouma li met enn gol la. Be li enn fun pou zot, sa. Enn kestion inpe pli serye aster, ki'nn ariv lekip Brezil? Non, Brezil, li pena sa bann zwer ki li ti ena avan la, kouma enn zwer ki kapav pran sa responsabilite, parski mo pa trouv okenn zwer dan Brezil la, aster la, kouma li pran responsabilite pou enn lekip, kouma li pou tini sa seleksion, pou tini sa soz la, kouma dir. Pourtan, zot pran Carlo Ancelotti ki parmi bann pli gran antrener ki ena, me li osi, li pa'nn resi redres lekip la. Me par kont, get kouma Arzantinn, me li, Messi, mo trouv li, li ankor pe tini inpe. Li ankor pe tini inpe, parski ou pa kapav dir li pa pe fer nanye, li pe met gol, li lor preske meyer, li lor meyer biter la. La, mem Mbappé inn rezwenn li la. Mo espere li ale. From 11th June to 19th July, everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Stream all 104 matches at only 500 rupees per month for 6 months, then 900 rupees per month. Live on SuperSport FIFA World Cup Central and FIFA World Cup Extra in the DStv English Plus add-on. Available with Canal Plus, Canal Plus app included. Subscribe now. Vwala, apre sa ti antrak ki nou gagn la, nou ena nou plato ki pe anrisi. Nou ena Sheikh Ramadan Mengli ki pe rezwenn nou. Se sa. E donk, twa, to'nn koumans le freestyle apartir 2013, donk enn tipe apre sa de kamarad la. Enn tipe apre, e kouma li koumanse, se parey kouma bann la inn diskite, ena bann vas footballer ki ti ena vreman bann zes teknik konpare a mintnan. Ronaldinho, Ronaldo, brezilien, ti ena Zidane, boukou, boukou bann footballer ti pe fie zot a spektak, ofet. Dakor. E swit a sa ki mwa, mo ti pe get bann video, bann video ki ti pe vreman trend oparavan. E parey kouma Ronaldinho a Barcelone, ti ena Ronaldinho a AC Milan osi. Vreman, boukou bann zwer, get Zidane, Quaresma pou le Portugal. Wi, Ricardo Quaresma, wi. Wi. Osi le fabuleux Crivella. Wi. Wi, swit a sa, lamour pou le freestyle est venu. Petit à petit, avek lezantrennman, mo'nn koumans ameliore. E ver 2014 par la, mo'nn koumans kontakte bann la. E lamour pou le freestyle, sete vreman for. Wi. Mo ti ankor lekol. Tou kout kan sort lekol, kalkile, hein, ki trik nou pou fer zordi, dan training, ki nou pou fer zordi. E zisteman, kan fer freestyle, konbien lertan lantrennman i demande? Oparavan, sete ant 3 er tan, 4 er tan. Par zour? Wi, nou pa ti pe kalkil, kouma dir, letan. Zot pa ti pe al leson, zot pa ti pe aprann nanye la. Non, ti pe aprann, ti pe aprann. Ah, ledikasion, se primordial, wi. Se primordial, wi, inportan. Me e dayer, touletrwa, nou kapav presize, touletrwa nou vinn profesionel dan sekter IT mintnan. Wi. Wi, wi. Wi, se sa. Me eski ena enn relev? Eski ena bann zenes ki ankor fer freestyle? Pa exakteman. Pa vreman. Pa exakteman, parski avek lavi mintnan, boukou bann zenn presipite ver lavi de travay. Me selman se sa de la ki ti de prekirser la, hein, to rapel nou. Wi, wi, exakteman. Alepok, zot ti apel Teddy e Baba, mintnan, zot nom, zot vre nom inn revini mintnan. Wi, Teddy e Baba, sete vreman, wi, de gran frer, anfet. Wi. E la, enn lezann. Wi. Enn lezann a Moris. Wi. Enn lezann a Moris. Wi. E la, mo'nn koumans, zot ti pe fer bann show, mo ti pe vini, mo ti pe gete, mo ti pe trenn ansam ar zot. aprann mwa nouvo kiksoz. Ena kout, ena bann trik ki vremem mo'nn aprann nouvo kiksoz ar zot. Dakor. Kot mwa, mo'nn antam bann premie trik, lerla bann la dir, "Ey, kouma to'nn fer la?" Wi, tigin, tigin, be, inpresionn zot, inpresionn mwa osi. E se sa ki fer lamour di freestyle. Mo linpresion seki inn sanze petet, Sheikh, se ki avek YouTube ki'nn vini, mo ena linpresion aster tou bann ti zanfan, zot rant lor YouTube, zot get bann trik la, zot aprann sa bann teknik la, e zot esey fer li. Parski dan bann lekol de foot, to trouve, ena ki esey fer virgil, ki esey fer, kouma zot pe dir la, bann teknik. Wi, sa se bann trik de bazik. Wi. Get, ena bann footballer, Ronaldo, petet pe inport bann footballer. Zot pou esey fer bann trik kom virgil, bann flip-flop. Anfet, ou bann get kouma bann meyer footballer ki ena, ki'nn gagn Ballon d'Or, zot ena sa teknik la dan zot. Pena okenn ki, zot ena sa soz la. Be, akoz sa, be, kouma nou dir, nou, sa inn fini donn nou enn indikasion, la, prosin Ballon d'Or, se Olise. Exactement. Parski li mem ki pli teknik, kwa. Exactement, ouais. Ah, il y a pas que Olise, nou panse a lavenir, pou ena ankor bann zwer de foot ki E nou ti pe koz sa taler, e dapre twa, ki le meyer zwer aktielman de la Coupe du Monde? Meyer zwer, se pa zis met gol, me nou pe koz an term de teknik. Meyer biter, me meyer zwer, wi. Indiskitab, se Olise. Pou mwa, Olise. Kifer, sa, parski Lafrans, sa. Non, akoz li met sa triko la. Se pa Lafrans. Se pa Lafrans, se pa Lafrans, me kifer mo dir Olise, se an term, an pwin de IQ, fason ki li zwe. E vreman, trouv enn pas, premie match de lazer la, li for la. Premie match de kalifikasion, e kot enn pas pe travers trwa zwer, pe ale, pe li pa fasil a trouve. Mem enn zwer kouma Bruno Fernandes, anfin, wi, bizin esey panse, Bruno. Apel li Bruno, sa servo. Selman dan World Cup, pa trouv li. Exactement. Pa zwe ditou dan World Cup. Wi, malerezman, dan sa gran match ki ti atann li kont Lespagne la, li pa'nn reysi turn up. Ti pe atann enn Portugal ki vreman inkontestab, li vreman for, me meyer demi. E dapre zot, ki'nn ariv misie CR7, Cristiano Ronaldo, kifer li pa'nn perform dan sa mondial? Pou mwa, anfin, li mete so gol, me dizon, finn ena bann problem a linteryer de lekip mem, li ti konteste a enn moman, zot ti pe dir, zot pa pe rod donn li boul. E dapre zot, ki'nn arive inpe? Se lafin de Mo panse, ofet, pou mwa, Messi avek Ronaldo, Messi, li gagn don, li. Wi. Sa, be, Ronaldo, li travay hard, li. Travay. Be kan travay hard avek enn don, don la, li kapav kontigne, li, be pou Ronaldo swiv, kontign swiv Messi, li pou inpe hard. Inpe difisil. Be, mo panse, kouma dir, dan sa kote la, ki li rod rant lor terin, li, isi, pou sa Koup di Mond la. Mem montre sa, me performans, li pa'nn fer nanye, me li pa'nn reysi. Apre, li vinn plis kote kouma li'nn zer so karyer depi li'nn koumanse ziska aster la. Ofet, li'nn sanz pos boukou, baze lor so, kan li pe vieyi. Ofet, si enn zwer li'nn res zwe dan lezel, li ariv 41 an, inposib. Li pa pou kapav. Me li, li'nn zere, li kone konbien li kapav rekile pou pran boul aster. E kouma Messi, si li pe pran enn boul o milie sant, li pe kapav ale, li, al de lavan. Me Ronaldo nepli kapav. Savedir li bizin res atann. Ofet, si li res atann, si bann la pa travay pou li, li pou zero, li pa pou tous okenn boul lor terin, ofet. Li kapav dir li tous zis de boul enn mitan. Be, travay la, li vinn kouma ki fer, li vinn enn vreman avan-sant devan, kot li nepli rekile pou pran boul pou kapav al de lavan. Se sa ki fer li, kouma dir, tan ki li pa gagn, kouma mo apel balon la, kouma dir, li pa gagn prodwir depi de midfield, be li zero, li pa pou kapav fer nanye. Se sa ki'nn ariv li sa World Cup la, mo panse, akoz sa midfield, nou dir, meyer midfield la, mo pa trouve zot off ball, fer kouma dir, Fernandes gagn boul, be off ball, zot statik. Zot bien statik, zot pa bouze, zot pa ouver, zot pa kre lespas. Pourtan, ena mem zwer kouma Vitinha, ena sa lot zwer di PSG la. Zot pa fer so milie terin, kan nou konpar li, li pli for ki Lafrans. Me selman, li pa'nn reysi perform. Li pa reysi perform, se sa. Ek mo panse, mwa osi, eski li pa vinn lor lantrener finalman, Roberto Martinez? Non, non. Non, mo pa krwar. Li vinn inpe lor media osi, sa. Mo panse, media boukou. Ah, akoz mwa, alor. Li tro kritik li. Non, li tro met presion lor zot. Li koumsa aster, media koumsa aster. Wi. Aster, mo dir, kan ou zwe foutbol, ena kout, mo pran enn exanp pou mwa ek mo frer. Wi. Kan nou ti pe zwe foutbol, zot pa met nou zwe ansam. Si li pe ouver la, li pe gagn bon boul, li kapav met enn gol, si mo pa fer li fer pas, wi, to pas ek to frer. Wi, wi, wi. Ofet, akoz la vini. Kifer mo pe dir sa? Wi. Akoz Ronaldo, li bizin met gol li. Bann la bizin donn li tou boul. Aster, kan media, tousala rantre, rantre, wi, tou boul res pas ar Ronaldo, tou boul res pas ar, wi, wi. Bruno Fernandes pa pe perform, li pa pe tape. Aster, di moman li gagn boul, li trouv Ronaldo lor li, li dir, non, les mwa pa donn li boul la, les mwa, wi, wi, wi. Ofet, li vinn presion lor zot. Sikolozikman, wi, li vinn koumsa. Presion lor zot. Akoz mo'nn pase ladan, mo kone kouma sa, wi. Lerla li pa gagn boul. Wi. Li gagn enn bon pozision, e bann la pa donn li boul la. Ofet, li kre sa disruption sa dan enn zwe. Wi. Fer kouma li pa la, bann la pou zwe pli bien. Kifer? Parski zot pa bizin, zot pa bizin, kouma dir, sa la mo kapav donn li boul swa non. Wi. Zot pou donn li boul la, ofet. Wi. Ou konpran? Sa so grander ki inn arive, kot li inpak sa lekip la koumsa. Dakor. Mo panse li koumsa, mwa. Akoz mo'nn trouve kouma zot ezite pou donn li boul la aster. Wi. Ouais. Vivez la Faya Coupe du Monde avec Sport 2000. Eski zot kone zot kapav gagn ziska 4000 roupi voucher Sport 2000? Si zot pa ti kone, swiv mwa. Eski zot kone se kwa enn win-win situation? Me si zot pa ti kone, mo explik zot. Savedir sak fwa zot lekip gagne, zot gagn voucher 500 roupi a Sport 2000. Vinn anrezistre zot nom e amenn zot kart fidelite. Si zot pena, nou kapav fer li pou zot, se gratwi. Mo redir zot, zot vinn kot nou, zot met zot nom lekip. A sak fwa zot lekip gagne, zot gagn voucher de 500 roupi. Zot ena lasans gagn ziska 4000 roupi voucher. Me ki zot pe atann? Galoupe vinn kot Sport 2000 pou met la Faya. Bon, mesie, nou pas a enn kar de final mintnan. Yer, ti ena enn match tre interesan. Nou trouve ti ena enn ekran zean inpe partou. Bann siporter marokin, bann vre Marokin, bann Morisien marokin osi. E sete dernie lekip afrikin. Malerezman, inn elimine kont lekip de Frans, enn viktwar 2-0. Me enn match ase konvinkan, ase inpresionan. E nou pou donn laparol a Monsieur Bleu sur le plateau. Konvinkan, wi, parski enn lekip ki ase prepare. Mo panse Deschamps inn prepar sa lekip la bien, bien avan ki li vinn dan sa Koup di Mond la, avek bann zwer ki vreman konpetan. Pou fer fas avek enn Marok ki an form, li vreman difisil, avek Hakimi, bann zwer ki vreman konpetan dan letim de Marok. E swit a sa, e sirtou, sorry, mo koup twa, Marok ki nou trouv inpresionan kont Brezil dan premie match. Voilà, voilà. E nou trouv li osi ankor, kont, inn eliminn Peiba. E donk, nou ti panse vreman li kapav manz ar Lafrans, nou kapav gagn vreman enn gran match. Me tou dimoun inn desi finalman. Mo ti koumans per akoz komansman kan Marok ti koumans zwe, ti ena sa peti de 18 an la, Ayoubi. Wi, wi. Sete vreman enn pepit, enn pepit, enn krak, ofet. Wi, wi, wi. Sa, ou get li zwe, li vreman konvinkan. A lavenir, li pe gagn so plas dan lemond di football. Wi, definitivman. Dan bann gran pei, me tou bann gran klib deza pe fer bann of. Exactement. Deza, deza li pa pou res Lille sezon prosenn ankor. Wi. Deza koumans fer papie pou fer li vini. Wi. E se sa bann pepit la ki fer bann lekip trakase, ofet. Bann talan koumsa. Wi. Me yer, lamars la ti tro ot, selman. Nou trouve li pa'nn kapav. Sete enn lekip de Frans ki bien prepare. Wi. Me par kont, kot Paraguay, mo ti bien koumsi mo ti pe get football, me inpe dan laper, ofet. Wi. Kan Lafrans met gol, enn lekip Paraguay ki pa o nivo de Lafrans, pa pe met gol. Wi. Me alafin, nou resi kalifie. E la, aktielman, nou resi bat Marok pou prosede a enn prosenn etap. Wi. E Baba, se trwaziem demi-final konsekitif pou Lafrans. Sou Didier Deschamps, me la, ti pe dir, se lekip Brezil ki ti resi fer sa. Depi Brezil, pa'nn ariv sa. E ki to panse de sa lekip la? Anfet, kan nou get lekip de Frans de 2018, li pa ti enn football extra, boukou defansif, me ti ena Mbappé ki ti exploze, pourtan ti ena 17, 18 an. Me selman, ti resi gagn Koup di Mond. Me sa fwa la, ena le jeu ki pe vinn avek li. Sa ve dir, petet se la meilleure équipe de France de tous les temps, petet pou bat 82, 86, tou. E twa ki to trouve lor la suite de la compétition? Non, me mo panse, laverite res laverite. Lafrans for. Mem mo Brezil, mo bizin dir Lafrans for. Lafrans bien per. Mo dir, fer dimoun per. Apre, se sa kat devan la, mo krwar, ki inpresionan. Wi, se sa, meyer atak la. E mo panse, ofet, zot zenn si, Dembélé si, Mbappé pe monte. Mo panse, Lafrans, akoz sa ki li kapav tini tou sa tan la, zot ena bann zwer de kalite, zot pe kapav, li fasil, kouma nou dir, li fasil mont nivo, me pou tini nivo, li difisil. Me sa bann zwer la, mo trouve ki zot ena potansiel pou, kouma dir, zot ena lanvi pou kontigne, zot kapav tini sa nivo la. Dakor. Se sa ki mo trouv Lafrans pe kapav tini de trwa World Cup a swiv, kwa. Ok. E twa, Ahir, nou ena Deschamps ki pe arete biento. E aparaman, le nouvo, sa va et Zizou, Zinedine Zidane. Eski to panse li pou amenn enn plis pou Lafrans, ou sa li pou ena tro presion lor li? Non, mo panse Zidane, li enn gran antrener, mwa. Sirtou bann freestyler kouma zot, zot kontan pou trouv Zidane antrener, non? Wi, non. Plis so kote antrener, li enn gran antrener de Real Madrid, li fer so prev. Wi. Li gagn trwa Ligue des Champions. Wi, li fer so bann zafer, me mo panse pou li, li pou kapav kontigne. E anplis, li gagn sa bann zwer ki pe vini la, ki pe monte, parski zot ankor zenn la. Me li pa pou enn, panse li pou kontigne, Lafrans pou touzour for la. Li pou touzour for. Wi. E Sheikh, lekip de Frans pou twa, e ki ladverser ki fer twa per inpe dan seki reste? Li posib li pou zwenn Lespagn an demi-final. Voilà, se sa. Me kapav ena enn sirpriz, Belzik osi. Non, non. Sa osi pou enn revanz pou bann Belz. Wi. Non, me ladverser ki vreman terifian, se Lespagn, parski zot zwe enn football ki... Ou pa per Larzantinn, ou? Non, non. Pou final. Larzantinn, non. Non, sa va. Larzantinn, sa va, me Lespagn, se enn lekip kot zot zwe lor kapasite fizik. Zot ena le mwayin. Meyer defans, zero gol ankese. Voilà. Wi, mo ti pe dir sa mem. Zot ena le mwayin pou zwe enn football konstan dan enn match. E swit a sa, ena boukou bann pepit osi, Lamine Yamal, Williams, kot de kote, vreman per. Nou get enn kout si sa de la pou kapav traverse fas a enn defans de Lafrans. Me dapre ou, li pou bat Belzik? Wi. Mo panse Lespagn ena kapasite pou bat Belzik. Se deziem kar de final ki pou ena lie se swar a 23 er, nou rapel. Enn ti pronostik pou zot, Lespagn, Belzik? Mwa, mo ti pou dir Belzik pou Belzik fer enn sirpriz. Wi. Kifer, akoz Lukaku? Akoz Lukaku. Lukaku, li deza enn sirpriz an limem. Non, vreman, vreman. Wi, se vre. Wi, vreman. 1-0 Belzik, mwa. 1-0 Belzik. Ibrahim? Mwa, mo dir pou enn draw. Pou enn draw, pou al prolongasion penalti. Prolongasion penalti, wi. Mwa, mo panse enn 2-1. 2-1 de Lespagn. 2-1 Lespagn. Sirtou, vous avez Merino e osi Williams. Bann zwer ki vreman debordan, e Lamine Yamal osi. Voilà, be, nou ariv a lamwatie de lemision e nou remersie zot pou zot partisipasion e nou atann zot pou enn ti demonstrasion a lafin de lemision. Ok, mersi. Mersi. Alors, l'émission continue à l'hôtel Ocean Creek. On continue avec deux nouveaux invités. Nous avons le plaisir d'accueillir Nicolas et Jersey. Bonjour, messieurs. Bonjour. Bonjour. Alors, Jersey, ki to fer enn tipe, twa? Donk, mwa, se kote resepsion, guest relation, kesie. Ok. Se mwa, se plito lakey, first interaction avek le klian. Dakor. Isi, biento 2 an. Ok. E siporter de Larzantinn, enn tigit osi? Messi, Messi boy. Ah, Messi boy. Ok. E nou ena Nicolas osi. Nicolas, de quel département? E mwa, mo dan linformatik. Mo la depi louvertir de lotel. Ok. E tou seki konsern teknolozi, telefoni, networking de lotel. AI osi, non? E wi, me pankor rant full dan AI, dakor, me nou la biento. Biento dan AI. Ok. E nou ti pe koz kar de final avek nou bann kamarad freestyler toutaler. E la, nou ariv sur le troisième match, donk Norvège-Angleterre, ki pou ena lieu samedi soir à 1 heure. Mo rapel enn ti kou la une de L'Équipe pou nou bann spektater, voilà. E donk, nou ena le Viking kont le guerrier angle, Kane. Ant sa de zwer la, Nicolas, ki sa inspir twa, sa de atakan la, hein? De zwer tre swivi an Premier League. Ah wi, pou mwa, se Haaland. Li ena enn teknik e enn vites vreman extraordiner. E si devan poto, boul dan so lipie, dimal. Pena bare. Gro li. E sirtou sa match Brezil la, li inpresionan. E sa deziem tir la, li pa pran okenn lelan. Non. Enn sel kout tape. Ah, domaz. Ouais. Kont Ghana. C'était Brésil. Brésil. Wi. Ouais. Me se vreman enn guerrier. Ant le de zwer, Jazzy? Pou mwa, wi, pou mwa, Kane. Kane. Kane, mo trouve li enpe zwer modi e tou. Finalman, li resi gagn so bann trofe. Mantalman, li pare pou Koup di Mond. Ouais. Avek Bayern, li pe gagn bann trofe aster la Ligue. Exactement. Ouais. Nouvo depar pou li. E ki zot panse enpe sa lekip d'Angleterre la? Eski ena boukou ti pe kritik antrener la, Thomas Tuchel, pe dir, be, li pa pran zwer ki bizin, li met Bon, pou mwa, tou Koup di Mond, zot repet mem zafer. Mo panse lekip mem, an limem, ena enn ti sousi. Parski Psikolozik? Sakenn rod montre ki zot pli bon ki zot kamarad. Zot pena zwe ansam. E osi, Angleter, preske tou bann Koup di Mond, li ti ena bann star dan so lekip, ki malerezman, li pa'nn resi fer fas. La, pou mwa, pou la premier fwa, mo trouv Angleter pe tir latet delo. Me, nou get enn kou. Li fer de gran match, Nicolas, li bat kont la Croatie 4-2. E la, le pli inpresionan, se kont Mexique. Mexique inn dominn li, me selman li gagn 3-2, li zwe a 10 kont 11. E enn gran performans de Bellingham, notaman. Ah wi. E seki mwa, mo'nn remarke, ena, zot plis konsantre. Sa lekip la, li, malgre ena bann ti bizbiz, me zot bien, zot bien zwe ansam. Ena bon lantant dan group la. Exactement. Ouais, ouais. Se pou sa ki sa pe permet zot zwe vreman, vreman bien. Dakor. E Jersey, eski la Norvèz kapav bat Langleter? Donn nou enn ti tips. Bon, Langleter, se enn bato ki pe rame par plizier dimoun, tandi Haaland pe ram bato la li tousel. Donk, se li ki pe amenn lekip. Donk, tou pou depann lor lekip. Lor li. Eski li pou donn li sa soutien ki li bizin la? Zisteman, so lekip perform, Haaland la pou met gol la. Ena Odegaard osi, zwer Arsenal. Ena pa mal de zwer Premier League dan Norvèz. Ouais. Se de lekip ki pou ase konn zot, finalman. Wi. Premier League kont Norvèz, ouais. Enn ti pronostik? 3-1 Angleter. Mwa, mo trouv pou al penalti. E Nou pou al dormi bien tar, alor. Angleter pou gagne. Angleter pou gagne. Ouais. Dakor. Me se sir, anfin, pou ena penalti selman. Ok. Katriem kar de final, se Argentine-Suisse. Largentine ki nou kone, inn pas par de siklonn, ti ena Cap Vert. E so dernie match osi ti ase konplike kont Lezip. Finn ena enn polemik darbitraz. Ena inn dir larbitraz pa bon, la FIFA pe ed Largentine e to mem personelman, antan ki enn fan de Largentine, Nicolas, eski to ena enn kamarad ki pe dir twa sa, zisteman? E wi, pa pli tar ki mardi, Largentine ti gagn bat 2-0. Bout so Largentine parmi zot. E Pa ti inportan, non, hein, non, mwa, mo konfian, mwa. Mo dir zot, tan larbit pa soufle final, ouais, nou pankor perdi. E se vre. 3-2. Apre, bann kritik ki ena, se normal sa, nou imin. Nou kritik toultan bann gagnan. Alor, zot pe kone 2026, Argentine ki pe pran Koup di Mond. Pe pran koup la ankor. Ouais. E nou pou rezwenn Lafrans ankor. Enn remake avek 2022, alor. Wi, e nou redonn enn koreksion ankor parey kouma 2022. Lafrans la amelior enn tigit selman, non? Apre 4 an de sela. Non, sinserman, bliye Koup di Mond, me Lafrans, se enn lekip formidab, hein. vreman for, so bann atakan, mem so bann demi. E mo ena enn 2 poursan, mo siport zot kanmem, malgre mo Arzantinn. Akoz Olise petet? Wi. Plis ki Mbappé? Wi, plis ki Mbappé. Mbappé la, 0 poursan. Me Olise, wi. Se enn zwer vreman teknik. E kan li zwe, li pena okenn presion, li alez. Tou so bann pas, li fini kalkile mem avan li gagn boul, kot so boul pe ale, ki bizin fer, ki pa bizin fer. E nou ena lor plato enn garson ki nou apel Messi Boy. Zisteman, Messi, li pe fer fraka dan sa Koup di Mond la. Me la, li a 39 an, enn zwer inn fini, li pou met enn de gol, me li meyer biter, se kwa, Mbappé? The GOAT. GOAT, nou, normalman, ansien zenerasion pe fini, Cristiano Ronaldo, et cetera. Wi. Finalman, li pe fer enn parti ann zenerasion pe releve. Parski zot mem latab avek Mbappé, Haaland, pou 39 an, formidab. E Arzantinn, Laswis, e kouma ou trouv match la? Bon, si li pe fini avan 90 minit, pa de prolongasion, avek enn ti viktwar de Larzantinn, bien sir. Enn ti viktwar de Larzantinn. Yes. Dakor. Pa boukou. 2-0, 2-1. Sa va. Clean. E pou laviktwar final, pou le tit, nou trouv Nicolas inn fini dir li. Arzantinn. Pou mwa, Arzantinn, me 50-50. Lafrans, bon, zot gagn kolektivite, mantal, lor papie zot for, lor ban zot for. 50-50. A vwar, pou enn zoli match pou gete. Dakor. Sa vedir, si nou ekout sa de la, nou kone ki nou bizin kontign get bann match Koup di Mond, alor. Ah wi. Mersi boukou pou zot intervansion. Mersi voumem. De rien. Mersi. Mersi voumem. Et à présent, on retrouve les enfants de la Football Féminin Académie Nord. Et bonjour zot tou, bienvenue sur le plateau. Alors, Joannica, nou pe trouve supporter de l'Espagne. Exactement. Bien fier de so lekip. Ah oui. E ki pou zwe demi-final tanto kont la Belgique. Exactement. Ouais. E kouma ou pe trouv inpe sa lekip d'Espagne la? E pou mwa, personelman, se enn lekip ki pe fer ase bien, malgre ki li kapav pa pe skore boukou gol, me sak match ki linn zwe, li ena enn bon finis avek li. Se sa ki mo apresie avek li. Apre, clean sheet, okenn gol pa rantre. Voilà. Me so lansanb de ze, pou mwa, mo trouv li enn lekip ki pou al ankor inpe pli devan. Sirtou zordi la, li pou al ver... Li pou bat la Belgique. Exactement. E dan la Roja, nou ena de atakan ki extra for, e se bann zwer ki ou bien apresie osi. Wi. Se Oyarzabal e Lamine Yamal. Wi. E ki ou apresie avek sa bann zwer la? E ofet, kote latak, mo trouv zot fer extra bien e zot dan zot match toultan. E malgre Lamine Yamal, li pa pe skore, me li pe fer enn bon lansanb de ze devan. Li pe kre bann aksion. Zisteman, eski li pa pe fristre, li pe trouv Mbappé pe met tou gol, Messi pe met tou gol? Linportans, nou pe gagn trwa pwin. Linportan, laviktwar, laviktwar. Exactement. Me li pe fer so ze, li pe kre so ze devan, li pe fer enn lansanb de ze, kot li pe kapav permet so lekip skore. Voilà. Me ou konfian ki Lespagne kapav gagn sa Koup di Mond la? Wi. Mo konfian. E kisannla ou ti a prefer gagn an final? E la, li inposib pou al dir tou. Nou atann, nou atann match fini. Exactement, nou atann match fini pou nou kapav kone. Ouais. E akote, nou ena Chanel, ki enn gran fan di Brezil. Kifer to kontan Brezil? Alor, mo bien apresie bann zwer la, sirtou mo bann zwer prefere, Ronaldinho, Neymar. E mo osi kontan Brezil an limem, so bann kiltir, so bann fet, tousala. E Brezil inn elimine inpe boner, boukou dimoun inn sagrin, mo panse twa osi. E dapre twa, ki pa'nn marse, hein, ki problem? Ti ena Neymar, sete so dernie Koup di Mond, kouma dir. E petet inn destabilize inpe. Dakor. E nou ena Eloisha osi, ki enn gran siporter de Mbappé, mo krwar bien, non? Wi. E lekip de Frans? Ouais. Kifer to kontan lekip de Frans? Parski mo trouve zot pe avanse. Mbappé. Apre, to'nn get match Frans-Marok osi yer. Lekip ti ase inpresionan avek sa kat nouvo zwer la. An atak, avan, lekip de Frans ti inpe plis defansif, aster li inpe plis lor atak. Nou trouve ki ena de biter ki'nn met wit gol sakenn, Messi ek Mbappé, e se premie fwa ki'nn arive dan enn Koup di Mond. E dapre twa, kisannla pou gagn sa match la, Messi ou Mbappé? Difisil pou dir. Difisil pou dir. Me dapre twa, ki bann kalite ki Mbappé ena? Twa mem, dan to lekip, ki post to zwe? Milie, atak, defans, ki post to fer? Sur le milieu. Non, se atak, mwa. Atak, dakor. Sa vedir to enn Mbappé, twa osi, dan to lekip. E nou ena osi Ciara. E Ciara, li, li pa Mbappé, li enn lot zwer, li. Michael Olise. Wi. E kifer to kontan Michael Olise? Mo trouv li enn tre bon zwer dan football e so stil kouma li ete osi. Boukou de soz ankor ki mo kontan. Dakor. E dapre twa, kisannla pou gagn sa Koup di Mond la? Kapav Lafrans. Wi. E kisannla to ti pou kontan gagn lor final? Pa kone, bizin gete. Bizin gete, nou atann tou match fini. E Eloisha, pou twa, eski Lafrans pou gagn Koup di Mond? Kapav. Espere. Pa sir. Nou trouv inpe an dout, hein? E Joanika, pou termine, zot lekol de foot, kouma li fonksione, konbien fwa par semenn zot antrene? An fet, nou lantrennman, li de fwa par semenn, e nou adapte nou par rapor a lekol bann zanfan la osi. Normalman, li bizin trwa fwa par semenn. E nou bann laz ki nou koumanse, se 6 an a 15 an. E ki nou ena nou trwa coach ki la toultan avek bann tifi, nou akonpagn zot, pa selman kote football. Ou osi ou coach de lekip? Exactement. Wi. Li pa selman kote football, nou get osi zot kote edikatif, kot nou ed zot osi pou ki zot avanse. Pa zis kontan vinn lor terin pou bat de kout boul. Wi. Non, ledikasion osi inportan. Wi. Se sa swivi la ki nou fer avek zot osi. E nou ena enn bon ti group, bann la zot bien motive. Dakor. Zot ansam avek nou. E la, an se moman, mo panse ena boukou plis eksitasion avek la Koup di Mond. Wi, wi, exactement. Wi. Nek football, football, nek sakenn sa. Mo lekip pou gagne, ah, mo lekip pou perdi, li koumsa. Ouswa tou zot pe ri lekip zot kamarad. Wi. An tou ka, mersi boukou pou zot prezans lor plato zordi. Mersi ou mem. Wi. E bonn fin de Koup di Mond a zot tou. Mersi. Mersi. Bye bye. Et maintenant, on va passer au jeu concours de l'équipe. Avec la Foire Fouille et Sport 2000, il y a des goodies à gagner avec une question chaque semaine et il suffit de répondre en inbox sur la page Facebook. Alors, la question de cette semaine, quel est le nom de l'arbitre du match Argentine-Égypte qui a été très critiqué ? Il suffit d'écrire son nom et puis vous nous donnez votre nom, vos coordonnées et vous envoyez tout sur Facebook. Et les gagnants de la semaine dernière, c'est Zouhair Karmali et Ridwan Kader. Voilà, l'émission touche à sa fin. Merci beaucoup de l'avoir suivi. Ciao, ciao, à la prochaine.